Ce jour-là, il était minuit. Mon âme s'était meurtrie. Elle était sur le point de s'exploser au sol, aussi glaçant et terrifiant que cela puisse paraître. Ce n'était pas la première fois. J'ai senti mon cœur se déchirer. Mes jambes commençaient à lâcher, et c'est alors que mon poids est devenu bien trop lourd, trop pesant pour mon corps qui ne cessait de trembler, à la fois de douleur mais aussi d'humilité. J'étais troublée par ce qui se passait. À cet instant précis, plus rien n'existait autour de moi, plus aucune personne, aucun bruit, plus rien. Mais je n'étais pas seule, pourtant ma tête refusait de l'admettre. Je m'écrasais au sol, tandis que d'autres me fixaient. Tous ces gens me regardaient me fracasser par terre. Un bruit sourd retentit. C'était le genre de bruit de fond, le bruit à la fois curieux mais insignifiant. Personne ne s'est retourné pour m'aider. Ils me regardaient, l'air figé, sans aucun mouvement, aucune expression ni même réaction. Alors je suis restée à terre, le cœur fendu et l'âme détruite. J'ai voulu que tout cela se tasse, s'écrase sous mes pieds. Et lorsque je me suis relevée, il n'y avait plus personne. Chacun avait continué sa route. Chacun avait oublié ma petite existence. Ils avaient disparu, alors que mon âme et mon cœur se perdaient dans les sombres ruelles de cette affreuse douleur. Ils avaient fui cette douleur. Ils avaient perçu ce sentiment infâme qui m'empoisonnait la vie. Ils avaient tous compris que la fuite était la solution la plus simple. Ils couraient de partout sans même savoir où aller. Le principal était de s'exiler de la souffrance qui semblait si proche d'eux. Ils avaient décidé que ce tourment resterait loin d'eux. Peut-être étaient-ils faibles, ou peut-être avaient-ils peur, on ne le saura jamais. Ce qui est sûr, c'est que personne n'a décidé de rester. Alors autour de moi, dans cet immense vide, j'ai regardé, et je n'ai vu aucun espoir. Tout était éteint. Il était tard. Il faisait sombre et j'étais seule. Cependant, les ombres se bousculaient en moi. Elles venaient de partout et de nulle part, de chaque recoin de mon esprit, de chaque parcelle de mon cœur. Et elles comptaient aussi ces pensées que j'avais autrefois refoulées. Elles étaient toutes présentes, sans aucune exception. Je les ai regardées pendant un long moment, sans même pouvoir m'évader. Je restais seulement là, abattue sur mon sort, la tête baissée, les épaules repliées sur moi-même. Pendant tout ce temps, rien ne changeait. C'est comme si le temps s'était immobilisé pendant de très longues minutes sans que jamais personne ne le remarque. Mon corps ne bougeait pas, et cependant ma tête me hurlait de partir. Mais mon esprit l'avait emporté. Mon âme, qui semblait perdue à jamais, resta longtemps paralysée. Ce fut très long. La douleur l'avait emporté sur moi. J'étais désespérée, et pourtant je ne faisais rien pour me substituer. Devrais-je me terrer dans le silence, rester seule à jamais afin de tout oublier ? Je n'avais aucune réponse à ces questions. Mais là, maintenant, la seule option pour moi était d'attendre. Attendre quoi ? Je ne le savais pas encore. Mais je savais que cela viendrait. Je le savais pertinemment, parce qu'au fond de moi, j'étais capable de discerner une infinitude d'un minuscule espoir. Je le sentais en mon fort intérieur, et parfois même, je le ressentais. Et quand cela arriverait, mon âme se délivrerait, le cours de ma vie pourrait reprendre, et quand tous ces gens affronteront le sentiment impur qu'est l'amertume, alors à ce moment-là, je marcherai, la tête haute et les épaules droites. Mais ce jour-là est encore loin, parce que ces gens ne concevront jamais rien, parce que pour eux, la douleur est mort, et la joie est vie. Mais quel but peut avoir une vie toujours heureuse ? Le parfait n'existe pas, et c'est après la souffrance que le bonheur s'ouvre. Alors pourquoi la fuir ? Dans quel intérêt, si ce n'est pour ne jamais la connaître ? La vie ne se compose-t-elle pas d'un vécu ? Alors vous qui fuyez la douleur, qu'avez-vous vécu ? Et ne m'idéalisez rien, parce que je ne crois plus au bonheur sans faille. Affronte, et tu verras, tout s'éclaircira autour de toi.